Keanu Reeves no es famoso por lo que dice, es famoso por lo que no necesita decir. En una industria que grita, presume y se vende, Keanu eligió el silencio, no como estrategia, como consecuencia. Durante años, muchos lo vieron como un actor más, pero con el tiempo, algo empezó a llamar la atención. Mientras otros acumulaban titulares, él desaparecía. Mientras otros celebraban, él viajaba solo. Mientras otros hablaban de éxito, él hablaba de humanidad. Esta no es una historia de Hollywood. Es una historia sobre perder, seguir caminando y no volverse amargo en el proceso. Keanu nunca soñó con ser una estrella. Nunca buscó dominar titulares. Desde joven fue reservado, distinto, incómodo en lugares donde otros brillaban. No encajaba del todo, y eso, en Hollywood, suele pagarse caro. Pero Keanu no luchó contra eso. No se forzó a ser alguien más. Aceptó ser el raro, el callado, el que escucha más de lo que habla. Ahí empezó a formarse algo poco común, una identidad que no dependía de la aprobación constante, algo que muchos descubren tarde o nunca. El éxito llegó, las películas llegaron, el reconocimiento llegó, pero la vida no pidió permiso. Keanu perdió a su hija antes de que naciera. Poco después, perdió a la mujer que amaba. 2 golpes seguidos, silenciosos, irreversibles. No lo contó en entrevistas, no lo convirtió en relato, no lo usó como marca. Simplemente siguió, caminando, respirando, viviendo con ese peso. Ahí aprendió algo brutal. Hay dolores que no se superan, solo se cargan con dignidad. Muchos usan el dolor para llamar la atención. Keanu hizo lo contrario. No se volvió frío, no se volvió cínico, no se volvió duro, se volvió profundo. Entendió que el sufrimiento no te hace especial, te hace humano, y que mostrarlo todo no siempre es valentía. A veces, la verdadera fortaleza es no usar tu herida como espectáculo. Keanu ganó millones, pero nunca permitió que el dinero definiera su valor. Cedió parte de sus ganancias para que otros pudieran cobrar mejor. Viajó en metro, caminó solo, comió en silencio, no porque quisiera parecer humilde, porque realmente no necesitaba más. Entendió algo simple: el éxito no te eleva, solo amplifica quién ya sos. Y si no estás bien por dentro, ninguna cifra te va a salvar. Keanu pasó muchos años solo, no huyendo, eligiendo. No llenó vacíos con ruido, no tapó silencios con gente equivocada. Aprendió a estar consigo mismo, a caminar sin distraerse, a observar sin juzgar. En un mundo que teme quedarse solo, él se volvió amigo del silencio. Porque quien no soporta su propia compañía, termina aceptando cualquier cosa. Keanu no da discursos motivacionales, pero sus actos dicen mucho. Aprendió que la vida no es justa, que nadie te debe nada, que perder es parte del camino y que endurecerte no te protege. Lo único que te sostiene es mantener tu humanidad cuando todo invita a perderla. Eso, muy pocos lo logran. Keanu nunca habló de amor perfecto. Habló de respeto. Entendió que amar no es poseer, que acompañar no es controlar, que compartir no es depender, y que si tenés que dejar de ser vos para que alguien se quede, ya estás perdiendo. Las relaciones no deberían vaciarte, deberían fortalecerte.
El dinero no cambió a Keanu porque nunca lo confundió con identidad. No necesitó demostrar, no necesitó compararse, no necesitó imponerse. El ego grita, la seguridad real no. Y cuando entiendes eso, dejas de correr carreras que nunca quisiste correr. Keanu no presume porque ya perdió lo que realmente importaba. Y cuando atravesas ciertas pérdidas, todo lo demás se ordena. El aplauso se vuelve ruido, la fama pasajera, el reconocimiento secundario. Lo único que queda es cómo tratas a los demás cuando nadie está mirando. La gente no admira a Keanu, lo respeta, porque no intenta ser ejemplo, no intenta enseñar, no intenta convencer, simplemente vive de una forma coherente. Y eso, en un mundo lleno de personajes, es profundamente raro. Keanu Reeves no es un héroe, es un hombre que eligió no volverse amargo, que entendió que el dolor no justifica dañar, que el éxito no justifica olvidar y que el silencio a veces dice la verdad más fuerte. Si algo de esta historia te resonó, no es casualidad. Tal vez no necesitas ser más fuerte, tal vez necesitas ser más honesto con lo que sentís y seguir caminando como él.